Allin chamususqa pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay taki runa Fernando Ubiergo nisqata, imarayku kay suscriptor José Heriberto Ramos Fuentealba pay mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis ñawirikusaykichis uj tapuykunas ruwarikunku kay Googlepi runamasinchis, chayta ñawirisaq yachananchispaq astawan kay takiy runamanta. Hinallataq apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaski apachimuwanku, paykuna kan. Ricardo Chavalier, Carlos Morales Contreras, Rosa Castro, Gino Taboada. Allin chamusas kachunku paykuna, chantapis mañariyman qhawarinayankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi paykunapaq qhawarinankupaq. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takitachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Fernando Ubiergo a petición del suscriptor José Heriberto Ramos Fuentealba. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de Fernando Ubiergo. Así también se los voy a leer algunas preguntas de algunos usuarios que se hacen con respecto a Fernando Ubiergo y leeré para conocer las respuestas de esas preguntas y así enterarnos un poquito más de Fernando. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Ricardo Chavalier, Carlos Morales Contreras, Rosa Castro, Gino Taboada. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden sugerir las canciones de sus artistas preferidos, como también pueden ir viendo todas las reacciones que tenemos aquí en el canal. Sin más que decir, empecemos a leer. ¿Qué le pasó a Fernando Ubiergo? Ubiergo renunció a la campaña y tras algunas señales de amedrentamiento como ataques a su automóvil, decidió congelar sus grabaciones. Vaya. Después, aquí, vamos a ver. ¿Cuántas veces ganó el Festival de Viña Fernando Ubiergo? Ubiergo se ha adjudicado triunfos en el Festival Internacional de la Canción Viña del Mar en 1978, el Festival Internacional de la Canción de Benidorm 1982 y Festival OTI de la Canción 1984 y entre otros logros. Después, ¿dónde nació? A ver, vamos a buscar otra pregunta que no hemos leído. Cuando agosto era 21, ¿de qué trata? A ver, vamos a ver, ya lo hemos visto esa canción, o mejor dicho, hemos reaccionado. El cantautor chileno Fernando Ubiergo escribió Cuando agosto era 21, canción que narra la historia de una adolescente que queda embarazada y que en solitario busca ayuda hasta que una amiga le da información sobre una mujer que realiza, que realiza, ¿no? procedimientos abortivos. Hemos reaccionado ya a esa canción también, está aquí en el canal, pueden buscarlo y poder ver la reacción. Ahora sí nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Yo pienso en ti, Fernando Ubiergo, 1982. Pienso en ti en quechua sería Umachani Gampi. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar así también ustedes todo lo que entiendan con respecto a la canción, todo lo que sepan con respecto al artista, comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasi suyarispa, qhawarispa, kay takiyta umachakuspa sumaqta chayta qillqarimuychis, chayman hina noqa ñawirisaq, chayman hinataq qillqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawayta kay takiyta. Ella era extraña, conversaba con el viento, le tenía miedo al tiempo, se peinaba en madrugada para recibir al sol. Se sentaba en la ventana y dibujaba en los cristales con sus manos una cárcel para atrapar al sol. Es una canción preciosa, una balada que por primera vez lo estoy escuchando, muy bonita, dedicada a las mujeres como una indirecta. Es extraña, le tiene miedo al tiempo, quiere conservar todo quizás lo que siente con unas rejas, porque es posesiva. ¿Por qué dice es extraña? Porque las mujeres es extraña desde su desarrollo, cuando empieza a formar su cuerpo a mujer, ¿no? Se convierte, es como decir, una mariposa en su capullo y hace la metamorfosis y es una mariposa hermosa. Lo mismo la mujer, pero en todo ese proceso es complicado, pero y sigue habiendo cambios en su cuerpo hasta cuando es mayor, porque pasa por muchos cambios las mujeres, y aquellas mujeres que me están escuchando lo saben. Pero al mismo tiempo tienen miedo de envejecer y hacen todo lo posible para conservarse guapas, jóvenes y esbeltas. Y al mismo tiempo son posesivas, por eso quieren poner como rejas a todo lo que sienten y quieren controlar todo lo que puedan, ¿no? Eso es lo que entiendo con esta canción, no sé si ustedes entienden lo mismo. Llaqta masis kay takiy runam ancha sumaq takimun. Noqa kaykunan qhawarisani kay takiyta, ni hayk'aq qhawarqanichu. Chayman uyarikusani sumaqta, sumaq taki. Chayman kay taki parlamusan uj warmipaq. Imaynatachus wajina rikhurimun kay kawsayman, chaymanta pacha wajina, wajina wiñasqanpi. Chayman hina warmiqa kay pachasta manchichikun imarayku mak'u suyay munanchu, sipasllapuni kay munan. Chayman hinataq tukuy munasqanta hisk'ay munan, mani piman qoy munanchu munasqanta. Tukuy ruwasqan qhawarispa ruwan. Chayraykus ancha ch'ampayuq ninku qhari warmi, ancha ch'ampayuq warmi kanku, mana qhasillachu uj warmiqa nin. Chayta noqa niriyman kunan uyarinallapuni. Y en su mirada detenía la alborada, me decía soy un hada, volaré hasta tu almohada a pintarte el corazón. Me abrazaba y me pedía que soltara mis cometas, que en su vientre vivirían, porque sabrían que yo pienso en ti, yo pienso en ti y en tu mirada. Yo pienso en ti, yo pienso en ti y en tus mañanas. Ella era extraña, me escribía unos poemas que más bien eran teoremas, que rompían los esquemas de cualquier verso de amor. Y de pronto una mañana se trepó a su poesía y me dejó en caligrafía un papel diciendo yo pienso en ti. Es una canción preciosa. La mujer quería todo con el hombre. Quería estar embarazada, quería que se cometa, se desarrolle en su vientre, quería todo. Escribía versos de amor como una persona enamorada porque pensaba en él. Casi la mayoría de las personas de hace años se mandaban cartitas, notas, versos. Nosotros en el colegio teníamos las mujeres como un cuadernito lleno de corazones, con florcitas bien dibujadas, con versos. Sabíamos regalar a las personas que nos gustaba. Era así, era muy romántico antes el amor. Hoy en día es muy diferente, a larga distancia por WhatsApp y todo, pero esperemos que en algún momento vuelva a eso de escribir realmente, pero a la persona correcta, de decir, pienso en ti. Ay. Umachakuni qampi nispa qillqarinkichisman uj arawita cosachakanman. Chay warmi nin, kay wiksaypi wawayuq kay munani qampaq nin, tukuy ima munarqa, chayrayku nin, Chay harawista qhelqarin, imaynatachus noqayku qhelqariq kayku harawis kay yachay wasiman rirqani chaypiqa uj saqapi raphisninpi qhelqariq kayku harawista. Chayman hina pichus munakun chayman haywariq kayku qhawarikunankupaq ñawirinanpaq. Ancha k'achitu kaq. Kunan waj hinaña munakuy WhatsApppi qhelqarikunkichis, chayman hina kusirikunkichis. Ichapis qankuna qhelqarinkichisman pimanchus munakunkichis chayman. Mani pimanpis, sino pitachus munakunkichis chayman qhelqarinaykichis tiyan. Chay k'achitu takiy uyarikunallapuni. Yo pienso en ti y en tu mirada. Yo pienso en ti, yo pienso en ti y en tus mañanas. El suscriptor José Heriberto, yo creo que muchas veces ha escuchado esta canción porque es una canción preciosa. Y claro, y a todas las personas que gustan de este artista, pues lo disfrutarán. Y a mí me gusta mucho esta balada porque es la primera vez que lo estoy escuchando. Y claro, entrará entre todos los artistas que yo tengo ahí guardaditos en mi otro canal, que voy disfrutando de todos los artistas que voy conociendo y también que me gustan. ¡Buah! Baladas preciosas, artistas grandes, muy grandes, porque con una guitarra, estando solo, con su voz, transmitir esa... ¡Ay! Eso es lo máximo. No sé si ustedes piensan lo mismo, pero ya sabemos. Lo que yo siento, lo que ustedes sienten, quizás no es lo mismo, pero lo importante es disfrutar. Noqa llaqta masis. Kay imaynatachus kay suscriptor José Heriberto mañarimun kay takiyta, ichapis pay munakun kay takiyta. Sinchi uyarin, noqapis kunanmanta ñawpaqman uyarisa imarayku sumaq takiy, ancha k'achitu. Chantapis nini imaynatachus kay takiy runa sapitan guitarrawan chaypi takirimun sumaq. Sumaq hatun takiy runas unay imaynatachus takiq kanku. Ancha sumaq. Ichapis qankunapaq waj hina t'ukurinkichis, yachankichis sapa uj waj hina t'ukunchis. Chayman hina qhelqarimuychis, kunan tukuchina qhawayta, Yo pienso en ti, yo pienso en ti y en tu mirada. Yo pienso en ti, yo pienso en ti y en tus mañanas. Yo pienso en ti. Aquí dice el Lobe, El amor. El amor, el amor. Una canción preciosa. Bueno, ahí se acabó la canción. Pienso en ti, Umachani Gampi. Una canción preciosa. Yo no sé si ustedes lo han escuchado. Para mí, muchas de las canciones que he traído han sido la primera vez, como esta. Yo disfruto de todos los artistas que ustedes están sugiriendo, porque de esa forma vamos a ir conociendo sus pensamientos, sus ideas, su forma de pensar, como se puede decir, de los artistas de hace años. Y por lo menos rescatar algo de esos artistas, hacer virales para que la gente empiece a gustar de la buena. Noqa nini llaqta mashkay uyarikunchis sumaqta kirimun k'acha takiyta, chayman hina noqa nini ichapis qankuna riqsirqankichis kay takiyta, ichapis mana noqa hina qhawarisanchis kunan. Chayman hina ñawpaqman uyarillasunpuni pichus mañamunqanku kay takiy runata. Imarayku kay takiy runa sumaqta takinku yuyayniyuq, sumaq yachayniyuq, Sumaq munakuyniyuq. Chayman hinaqa noqanchis sonqonchista kicharinchis, takiyta hap'ikunchis. Chantapis nini, kay takiykunasqa wiñachinanchis tiyan wakin runas qhawarinankupaq, sumaq takiy uyarinankupaq. Chantapis mana noqa nishanichu kay sumaq artista haqay, mana, uyarikunalla. Ama maqanakunachu, ni chiqninakunachu. Uyarikuna, chaypaq kay kanal. Kaykamalla, wak videokama, llaqtamasis, allin pacha.